Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳдырраҭара «Аспорт адунеи» иазыԥшу зегьы. Амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз аспорт хҭысқәа шәеилыркаара ҳазыхиоуп. Ихыркәшахеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь игәалашәаразы еиҿкааз амҵәышәымпыл асыҩцәа реицлабра. Иара иалахәын Урыстәылантәи акомандақәагьы. Афинал аҟны еиқәшәеит Волгоградтәи Аҟәатәи акомандақәа. Ахраҿа хада иаԥсахаз ҳанҵамҭаҿы. Ҳазну амза алагамҭа аҽны ихацыркыз амҵәышәымпылтә еицлабра еизнагеит Урыстәылеи Аԥсни ркомандақәа 10. Мчыбжьык ирылагӡаны имҩаԥгаз ахәмаррақәа иаҳаилдыркааит афинал ахь анеира заԥашьахаз. Дара Аԥсни Волгоградтәи Алианс Баскети амҵәышәымпыл асыҩцәа ракәхеит. Аиндаҭлара ах 20 минуҭ рымпыҵаманшәаланы ихәмаруан Аԥсны амҵәышәымпыл асыҩцәа, аԥыжәарагьы рыман. Аха ахәмарра аԥшьбатәи ахәҭаҟны рылшара хьысҳахеит. Уи зхы иазырхәаз асасцәа 63-и 54-и ҳәа иаиааиуеит. В баскетболе не бывает слабых соперников. Мы настраивались очень серьёзно, особенно на финал подготовились. И у нас это получилось. В целом впечатление об абхазской команде. Очень сильная команда, хорошо подготовились ребята, передняя линия, большие игроки, очень сильные, мощные. За счёт чего мы переиграли? За счёт скорости, скорее всего, за счёт скорости, да. Иазгәаҭатәуп Урыстәыла амҵәышәымпыл асыҩцәа атурнир аиҿкаара ахә ҳаракны ишыршьаз. Урҭ ахәмаррақәа рнаҩсангьы ҳтәыла аԥшӡара аҭыԥқәа ирҭаарц аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Дара ражәақәа рыла иааидкыланы аицлабрақәа бзианы имҩаԥысит. Очень хороший турнир. Мы обязательно будем на него приезжать, и мы готовились к нему. Вот. И нам очень нравится играть, и уровень его возрастает с каждым годом. Так что огромное вам спасибо за ваш турнир, за такую личность светлую, как Сергей Васильевич Багапш. Аиааира згаз асасцәа иранашьан аицлабра иазҷыдоу ахраҿа хада. Ари аицлабра аҳаҭыр азы Аԥсны иреиҳаӡоу амчрақәа рыхьчара усбарҭа ҳамҭа ҷыда аԥнаҵеит. Уи Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь иԥҳа лыҷкәын хәыҷы инапала аицлабрақәа рыӡбаҩ хада Александр Банников ианашьан. Мы были свидетелями финальной встречи команд Волгограда и хозяев площадки. Второе место досталось команде Абхазия Сухум. И победителями международного турнира по баскетболу среди мужских команд, посвящённого памяти первого президента Федерации баскетбола Абхазии, выдающегося сына абхазского народа Сергея Васильевича Багапша, команда «Баскетбол Альянс», город Волгоград. Атурнир аиҿкааҩцәа Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакеи амобилтә еимадара А-Мобаили амҵәышәымпыл афедерациеи рыбзоурала акомандақәа рзыҟаҵаҩцәа хьыӡҳәала ҳамҭақәа ранашьан. Иара убас иалкаан иреиӷьу ахәмарыҩцәа Николаи Гущин, Аристид Каракасиди, Александр Самохин. Иреиӷьӡоу ахәмарыҩ ҳәа иалкааз Роман Черниченкогьы аҳамҭа ҷыда изыԥшын. Аҟәа ихыркәшан 2002 шықәса рзы ииз ақәыԥшцәа рыбжьара зхы иақәиҭу ақәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир. Уи амҩаԥгара Асовет Еидгыла ачемпион, жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза Владимир Маршьан игәалашәара иазкын. Аиндаҭлара лыҵшәақәа Асида Саӷариаԥҳа лынҵамҭаҿы. Есышықәса имҩаԥырго зхы иақәиҭу аиқәԥаразы атурнир итрадициаханы сынтәа фышықәсоуп еиҿыркаауеижьҭеи. Аспорт азҟаза Владимир Шьалуа-иԥа аспорт аҟны ҿырԥшыга дуны даанхоит. Асовет Еидгыла ачемпионатқәа рыҟны 10-нтә иҽалаирхәхьан. 1973 шықәса рзы зхы иақәиҭу ақәԥаразы Асовет Еидгыла ачемпионат аҩбатәи аԥхьахә даԥсахахьан. Атурнир аиҿкааҩцәа излазгәарҭо ала, есышықәса ари аицлабра иалахәу аспортсменцәа рхыԥхьаӡара ҭбаахоит, аиндаҭларақәа рҿы иреиӷьу алҵшәақәа аадырԥшуеит. Вова Маршьаниа ихьӡ зху атурнир даара иҭбаауп. Ҳара ари имҩаԥаҳгоит афбатәи атурнир. Ари есышықәса атурнир ауаа ахәыҷқәа ацлара иаҿуп. Иахьа 400 инреиҳаны атурнир аҿы иахьа абра иқәгылоуп. Атурнир аҿы иқәгылоу ахәыҷқәа даара иԥшӡаны рхы аадырԥшуан. Аиндаҭларақәа ирылахәын 400-ҩык ақәԥаҩцәа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә, иара убас Ҟабарда-Балкариа, Аахыҵ Уаԥстәыла, Ингәыштәыла, Ростов, Иваново, Чечентәыла, Адлер уҳәа рҟынтә алахәылаҩцәа. Атурнир аӡбаҩ хада Џьарназ Бениа. Атурнир еиҿыркааит Аԥсны аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы Аҟәа ақалақьтә хеилак. Иваново ақалақь акоманда сынтәа раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааит. Владимир Маршьан дыргәаладыршәоит зхы иақәиҭу ақәԥараҟны дырхамышҭуа иахьа дшаанхо. Иара ихьӡала имҩаԥырго аицлабра ашкол хәыҷқәа рзы ԥышәарак ишаҩызоу. Он был действительно настоящим борцом, очень сильным, и многие поколения у него учатся, учились и до сих пор даже смотрят его записи и учатся его. Ну, самые сильные ребята это на этом турнире, это ребята из Абхазии, Кабардино-Балкарии, Чечни. Вот это в основном самые сильные команды. Ақәԥаҩцәа еиндаҭлон еиуеиԥшым 17 акапантә категориақәа рыҟны. Атурнир аҟны алҵшәа бзиа аадырԥшит аҳҭнықалақь ақәԥаҩцәа. Урҭ иреиуоуп 22 кьыла рыбжьара еиндаҭлоз Гаидар Кәыџба, 30 кьыла зкапануа Асти Кәыҵниа, 32 кьыла иҟаз Баграт Ԥандариа, зыкапанра 34 инаӡоз Аҟәатәи ақәԥаҩ Ҭемыр Смыр. Урҭ ари аицлабраҟны аԥхьахә хада иаԥсахеит. Аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит Гәдоуҭатәи ашкол хәыҷқәа, 51 кьыла рыбжьара еицлабоз Осман Џьугелиа, 63 кьыла зкапануаз Инар Лазба. Ахԥатәи аҭыԥ ааныркылеит Ҟабарда-Балкариатәи ақәԥаҩцәа, 28 кьыла зыкапанра наӡоз Ислам Кажоров, 31 зкапануаз рыбжьара Мураҭ Багоев. Иара убас аиндаҭлараҟны алҵшәа бзиақәа аадырԥшит Гал, Грозный, Адлер уҳәа рҟынтәи аспортсменцәа. Сынтәа 15 шықәсоуп ҳтәылаҿы акаратэ-до Шотокан КЗХ аԥшьгаҩ Ишитаки Фунакоши ихраҿагаразы аицлабрақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Уи инаҷыданы Аԥсныҟа дааит акаратэ-до Шотокан КЗХ азы Жәларбжьаратәи ассоциациа ахада, аабатәи адан афранцыз Альберт Бутбуль. Иара инапхгарала ари аспорт хгаҿ зҽазыҟазҵо рыбжьара аԥышәарақәа мҩаԥган. Атема халарҭәаауеит Асида Саӷариаԥҳа. Франциантәи Аԥсныҟа саара ихҭыс дууп сара сзы, иҳәоит Жәларбжьаратәи ассоциациа ахада Альберт Бутбуль. Сынтәа ԥшьынтәуп уи арахь даауеижьҭеи. Альберт Бутбули Урыстәыла акаратэ афедерациа ахаҭарнакцәеи Аԥсны акаратэ афедерациеи атурнир еиҿкааҩцәеи аспортсменцәеи аԥсадгьыл ахьчацәа анышә иахьамадоу амемориал аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит. Бутбуль иазгәеиҭеит Мексика имҩаԥысуаз акаратэ азы адунеи зегьтәи ачемпионат аҟны Аԥснытәи аспортсменцәа иаадырԥшыз аҩаӡара дуқәа. Moi, je pense que... Во-первых, я должен сказать, что ваша команда абхазская, которая приехала на чемпионат мира в Мексику, выиграла чемпионат мира по каратэ. И я констатирую большой рост и продвижение, эволюцию детей, которые занимаются каратэ в Абхазии. Инструктор и президент ассоциации абхазской каратэ-до Шотокан уже очень на хорошем уровне. И это даёт ему возможность тренировать своих детей и выставлять их на чемпионаты и мировые, и европейские. Я желаю, чтобы абхазская команда участвовала в чемпионате мира, который будет в 2014 году в Гаване по каратэ. И что команда, которая выиграла чемпионат мира в Мексике, также будет участвовать и подтвердить те же самые результаты и выиграет. Я бы хотела, чтобы юные каратисты развивались, чтобы они участвовали в соревнованиях и, может быть, однажды, когда-нибудь заменили меня на моём посту. Атурнир еиҿыркааит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы ақалақьтә еилаки, Аԥсны акаратэ-до Шотокан афедерациеи, Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки, иара убас акоммерциатә еиҿкаарақәеи. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Кан Кәарҷиа иажәақәа рыла, ари атурнир ҳаспортсменцәа рзы аҵак ду амоуп, уи арҵабыргуеит хышықәса раԥхьа Мексика имҩаԥысуаз ачемпионат аҟны иааныркылаз аԥхьахә ҭыԥ. Сынтәа акәзар урҭ ирзыԥшуп Мексика Пантико ақалақь имҩаԥысраны иҟоу адунеи зегьтәи ачемпионат аҽалархәра. Ахра Иван-иԥа еиҿикааз иахьа аицлабрақәа жәбоит. Иара астатус духеит. Иахьа излажәбо ала, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәигьы ауаа аауа иалагеит. Ари, хымԥада, иара Аԥсны азыҳәангьы ибзиоуп, иара астатус ашьҭыхра азыҳәангьы ибзиоуп. Иахьа афранцыз дыҟоуп, Урыстәылантәи ыҟоуп. Иахьынӡаздыруа Ҭырқәтәылантәигьы аараны иҟан, аха иахьа макьана акәамаҵамақәа иамоу рацәоуп раара азыҳәан, аха ҳаԥхьаҟа иахьынӡаҳдыруа ала, иҵегьгьы иара иалахәқәо рхыԥхьаӡара рацәахоит. Аԥсны атурнир мҩаԥысуан ииуль 4 инаркны 6-нӡа, иара иалахәын Аԥсны араионқәеи Москва, Нальчик, Тула, Ростов, Назрань, Ставрополь, Краснодар, Брианск рҟынтә 120-ҩык ақәԥаҩцәа. Атурнир иалагаанӡа аспортсменцәа ҩымш аԥышәарақәеи асеминарқәеи рхысуан. 38-ҩык аԥсуа каратистцәа рҟынтәи Кан Абыхәба, Алиса Аршба, Алик Мамантавриашвили, Арзаҟан Делба амаҟа еиқәаҵәазы аԥышәара бзианы иарҭеит. Арҭ аԥышәарақәа рыхәишьон Альберт Будбуль. Аицлабрахь дааит акаратедо Шотокан КЗХ азы аинструктор хада Игорь Садовников. Уи атурнир 15 шықәса ахыҵра адныҳәало иазгәеиҭеит ҳаспортсменцәа аҟыԥаҩ ҷыда шрымоу. Ишрылшо, 2014 шықәсазы акаратедо Шотокан КЗХ азы Гавана имҩаԥысуа адунеизегьтәи ачемпионат аҟны ахраҿ агара. Юбилейное мероприятие, оно всегда, это всегда праздник. Поэтому команда, сборная команда республики уже была чемпионом мира по каратэ Шотокан в Мексике. И я вижу, замечаю, все замечают, что уровень абхазских спортсменов вырос, и команда готовится принять участие в четвёртом Кубке мира в Гаване в следующем году. Афиналтә хәмаррақәа рымҩаԥгара ныҳәак иаҩызахеит. Урыстәылантәи иааз асасцәеи Альберт Будбули, Аԥсны акаратедо Шотокан афедерациа ахада Ахра Абыхәбеи еимырдеит агәаларшәаратә ҳамҭақәа. Ахра Абыхәба иҭабуп ҳәа иаҳәо, асасцәа рықәгыларақәа рҿы иазгәарҭон Аԥснытәи ақәԥаҩцәа азыҟаҵара бзиақәа шаадырԥшыз. Цветущий сад для меня и для моих друзей. Аиндаҭлараҟны акомите азы рхы бзианы иаадырԥшит Аԥснытәи ақәԥаҩцәа Тариел Чхетиа, Лаша Жьиба, Алик Мамантавриашвили, Кан Абыхәба, Нестор Кәарҷиа, Алан Ешба. Аҭыԥҳацәа рыбжьара аиндаҭлараҟны алҵшәа бзиа аадырԥшит Сима Ҳаразиа, Самиа Ӡыба, Мариана Саакиан. Атурнир аҟны аԥхьахә ҭыԥ ааныркылеит аҳҭнықалақь ақәԥаҩцәа, аҩбатәи Тула, ахԥатәи Ставропольтәи акоманда. Ҳазну ашықәсазы Альберт Будбуль иҟаиҵаз ааԥхьарала Мексика Пантико ақалақь имҩаԥысран иҟоу акарате азы амилаҭқәа рыбжьара ахраҿ агара араҟа Аԥсны еизго акомандагьы алахәхоит. Октиабр амза абри ашықәс ҳазҭоу иааиуа, Понтико ҳәа Мексика ақалақь иҟоу, убра интернациональный кубок ҳәа убыс ҳасабала иԥхьаӡоуп. Даара ирацәаны аҳәынҭқаррақәа убра, 20 инреиҳаны аҳәынҭқаррақәа ҟалоит. Убраагьы абри ҳасас ду ааԥхьара ҟаиҵеит, кыр иҳалшозар, ахәыҷқәа, хәыҷгьы дугьы изҳәаз еиԥш, ҳазегьы ҳцар ҳгәы иҭоуп. Ҳаспортсменцәа раԥхьаҟа ирзыԥшуп Мексикеи Гаванеи аҳәынҭқаррақәа рыҟны имҩаԥысран иҟоу акаратедо Шотокан азы адунеизегьтәи ахраҿ агара. Уажәазы аспортсменцәа аҽазыҟаҵара иаҿуп. Аҳҭнықалақь Аҟәа ахәымш имҩаԥысуан Аԥсни Краснодари атәылаҿацәа ршьапылампылтә командақәа злахәыз атурнир. 10-13 шықәса зхыҵуаз ақәыԥшцәа реицлабра еиҿыркааит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны ашьапылампылтә клуб Нарҭи. Краснодартәи атәылаҿацәа азыҟаҵаҩцәа Аԥсны имҩаԥыргоит ахәмаррақәа. Ас еиԥш иҟоу аицлабрақәа рҿы дара рыспортсменцәа изныкымкәа рхы рыладырхәхьеит. Убри инамаданы Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аԥсны ашьапылампылтә клуб Нарҭи еиҿыркааит Аиҩызара ахраҿы захьӡу атурнир. Уи иабзоураны аԥсуа шьапылампыл асыҩцәа ирыман алшара рхы аадырԥшырц, иара убас Урыстәылатәи аспортсменцәа иҿыцу акыр ҿырҵаарц. ФК Краснодар — это ведущий клуб в России. У них очень хорошие условия, хорошие тренера. У нас, конечно, пока хромает. Очень хорошо, что к нам начали ездить команды с России. Нам надо проводить побольше турниров. У нас для этого есть всё. Сейчас строятся поля. Вот построили новое поле. Это и зимой мы можем турнир проводить. То есть надо чаще проводить такие турниры. Ахәмаррақәа ирылахәын Гәдоуҭеи Гагреи ркомандақәеи, ахәыҷтәы қәыԥш школ Абазк Аҟәеи, иара убас Аҟәатәи ашьапылампылтә клубқәа Нарҭ 1-и Нарҭ 2-и. Афинал аҟны ахԥатәи аԥшьбатәи аҭыԥқәа рзы еиқәшәеит Аҟәатәи Нарҭ ҩбеи Гәдоуҭатәи акомандеи. Араҟа ԥшьбеи хԥеи ҳәа аиааира ргоит аҳҭнықалақь акоманда ахәмарыҩцәа. Актәи аҩбатәи аҭыԥқәа рзы еицлабуеит Краснодартәи аспортсменцәеи Аҟәатәи Нарҭ акы ашьапылампыласыҩцәеи. Арҭ аицлабрақәа рҿы иубаратәы иҟан аҩ-командак рыхәмарра шеиҟароу, аха Краснодартәи ашьапылампыласыҩцәа ажәылараҿы иаҳа аԥышәа рыман. Ҳаспортсменцәа ракәзар, иаалырҟьаны ажәыларақәа мҩаԥыргон. Арҭ аҩ-командак еиқәшәахьеит ақалақь Дагомыс ҳазҭоу ашықәс ианвар мзазы. Усҟан дара рыхәмарра еиҟарартәит. Абар дара еиқәшәеит уажәшьҭа аҳҭнықалақь стадион аҿы, макьана 2:0 ҳәа аԥыжәара рымоуп Аҟәатәи аспортсменцәа. Аԥшәмацәа актәи азбжанӡа, шамахамзар, асасцәа амба амԥахьгьы инарыжьӡомызт. Аҩбатәи азбжаҿы ахәмарра аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рзы Урыстәылатәи аспортсменцәа ирылшоит амба ампыл аҭаршәра. Абасала ахәмарра хыркәшахоит 2:1 ҳәа Аԥснытәи ашьапылампыласыҩцәа риааирала. Атурнир алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааннакылоит Аҟәатәи акоманда Нарҭ акы. Ҳара ҳкоманда азащитаҿы ибзианы ихәмаруан, насгьы аползащитаҿгьы аҷкәынцәа ибзианы ихәмарит. Апас анападение ахьыҟарҵон, анападениеҿы агол ҭарыршәит. Уара акры ҭауршәызма? Сара иахьа иҭасыршәит ҩ-гол. Аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит Краснодартәи ашьапылампыл асыҩцәа. По-моему, не первый раз играет. Ну, просто мячи забыли, когда ехали. И приметы. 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 Мячи забыли, потом обратно побежали, всё, мы проиграли за это. Ахԥатәи аҭыԥгьы Аҟәа иртәуп, уи Нарҭ ҩба акоманда ахәмарыҩцәа. Атурнир аҿы иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далкаан Автандил Герзмаа, Дауҭ Кәарацхелиа иреиӷьу ахьчаҩ ҳәа ихьӡ ҳәан, Алиас Сангәлиа ахәмарраҿы иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа далыркааит, зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз дреиуоуп Наур Цнариа. Лучшим игроком турнира признан Холмовой Ринат, ФК Краснодар. Цель нашей поездки сюда, в первую очередь, было сдружиться с ребятами с Абхазии, вот, потому что мы до этого были в Дагомысе на турнире, играли между собой, сыграли ничью с Нартом, и нам понравилась команда, и мы решили таким образом сблизиться, вот, и ждём с ответным визитом к нам, конечно же. А то, что проиграли, ничего страшного. Абасала ихыркәшан ашьапылампыласыҩцәа қәыԥшцәа рыбжьара еиҿкааз атурнир. Урҭ раԥхьаҟа ирзыԥшуп Урыстәылатәи ақалақьқәа рыҟны ахәмаррақәа. Абасала ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.